kɔn bä, let us muɔcnɛ kɛ Majial. Mi yiëë ji̱ Gai speech Gai, mëë yɛ liŋ, mëë yɛ liŋ. Wuɔ yɛ ji̱ ɛn ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä. Thaban cɛ mëëdan yɛ la̱r. Cɛ kui̱c kɛ ɣöö cɛ na bi jiö cɛ mɛ jiö cɛ la̱r. But cɛ ŋa̱c yɛn ëëdan ɛ yua̱r yɛn ëë tɔ la yɔtɔ. Bi tam inan in la ɣöö ci raan bɛ raar ɛ jɛ and then bi bä yua̱r kɛ jɛ päli tam inan in lɔ raan. Please. La go̱r ɛn ɣöö bi raan gɔ̱r kɛ kɛ nhiam too, please. Ci ɣöö ja bian a frustrate. Ɛnɔ. Mi yiëë wä jiäkä Gai bä. Is very excellent kä is piny kɛ ti kɔn latdɛ. Kä mëëdan nɛy diaal lëë ruac mi wi̱i̱ wä jiɛɛpä nɛ wur mi cɔal kɛ Aje. Thaban, ku naŋ nath wur mi cɔal kɛ Gatwec Gatkuɔth. Thaban mëë wä kɛ Kiir kɛn diaal ruac kɛ cio̱r yom a cär nɛy ti diaal lɔ. But mi yiëë bɛ jiɛn tämɛ at this time. Mi ci rɔɔdu kua wiar ala wä guiy kɛn tämɛ tɛ Riek Machar run jɔk kɛ kek kɛn mi yaku ŋa̱c ben dhäp ɛ riɛkdan nɛ ŋa. Ɛn jiök kɔn dämani kɔn muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ Majial tu. Kuanɛ kɛ appreciate bä kä wec inan in la wu cɛ te change kɛ kɛ. Mɔ nɛn yɛ mɔ nɛn wur mi yɔl kɛ ɛ kɔn col le me lat is piny ni kɛ te kɔn mɔ yɛ nɛn yɛ ben ɛ bɛ nyɔɔ. Ruac bɛ lar bɛ la ruac mɛ dɔŋ. Thaban mɛ la jiö yɛ, ɛn la bä pa̱a̱t kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ overthinker. Kä overthinker ɛ ŋu? Ɛ ram inan la liŋi mi yɛ wee cärɛ ba jiö ŋa ji̱n ŋu carɛ te nɔnɔ. Thaban ɛ ram mi kuëë calculate in ti̱ti̱. Mi yɛ liŋ kä community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋakɛ ŋu carɛ te nɔnɔ. Thaban ni nɔmɔ cɔal jɛ overthinker. Overthinker ram mi la ɣöö ɛn inan in te wi̱i̱ ran in bɛ wä mi bi wä luny kɛ jɔk run. Bi ɛ wä ŋa̱c ni täk kɛ dɛn ɣöö jɛn yɛ wä luny jɔk kɛ di. Cɛ wä yɛn ɛn buɔn a li̱k kɛ ŋun i̱ wä la kac kɛ jɛ. Thaban overthinker. Thaban kɛ nɛy te la ɣöö, to be honest, mi la bi part of it, cɛn ɛ min ŋa̱c jɛ tɛk gaat nuɔ̱ɔ̱r tɔ part of it. Overthinker ɛ ram inan la wa car ni mɛ bäär, mi yani ba wee mi nɔnɔn. Ba ikul jiɔ ji̱n ɛ nɔnɔn mɔ ni car, thaban wee in car ni jɛ. Cɛ rɛ käbu kɛ yɛ, ɛ la wee ɛ run mi kini believe bi ɛ believe. Ɛ overthinker nɔ, overthinker mɛ yɛ la̱r ji̱. Kɛ mɛ la wee mi cɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ go̱r nɔ bɛ la̱r ji̱ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wee lär jɛ. Mi wee lär ji̱ biɛ gaa. Thaban mi yɛ car cɛ la̱th lät cɛ yuɔr ɛ wanɛ khalas, deal done. Ɛ mi bɛ yɛ lɔ̱ŋ kä kɔn overthinker in yɛn ɔ. Cɛn ɛ min, mi cië jiɛ lar jɛ ni Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ cikɛ bi win. Kä lar jɛ bɛ ya to reason. La bä overthinker ŋa̱c kɛn diaal lɛ läth gua̱thnikiɛn kɛn diaal lɛ nyin wur mi yɔal kɛ ja̱ŋ kɛn diaal lɛ kɛ la̱th ni guädiɛn. La cal ɛ bä dɛk cikɛ cop bä dɛk already. It will take time but cikɛ bi win. Ɛnɔ. Kä there is so many reason ti kɔn yi bi win kɛ jɛ. Ɛ jɛ ni nan kualɛ ben kä ɣöö ɛn ɣöö kɛn yi kɛ bi win. Ca ŋa̱c men ɛn gat kɔn ni ruac ti la ruac raan ni jiäk kɛ community dan. They already know it. Ca ŋa̱c already. Mi kua̱c lɛ jiök kɔn overthinker ta̱a̱ da̱a̱ ta̱a̱ mɔ dɔ̱ŋ. Nɛ gat kɔn ni nath ga̱a̱c yɔ̱a̱cni nath wur mi yɔal ɛ ko̱o̱r ɛni. Ɛ nath kɔn biɛl ca̱ri. Kuɛni ɣöö mi nan i̱ cop kä table ran. Mi wee li̱ŋ ruac inan in la̱r kɛ kɔn biɛl. Cɛ kui̱c in ɣöö jɛn nɛ jakɛ yɛ wa̱a̱dɛ yɛ kɛ da̱a̱m ëëdan ɛ tɛn nɛ ri jiöön ɣöö jɛn ɛ bä yɛn ɛ bä nyinkun ɛ bä pik kɛ nyin cieŋ ɣɔk. Thaban ca la ŋa̱c kɛ kɛn mi ji̱ raan mi yɛ wä kä ca la̱th kä audio kɛ yɛ wä kä record. Ɛ jɛn ɛ ɛn duerɛ mi yɛ dui̱r thaban nuɔ̱ɔ̱ri. Ti kɔn in la ɣöö tɔ nuɔ̱ɔ̱ri ca ji̱ ca la̱ny kɛ rɔ̱ɔ̱ŋ ca muŋ ni ji̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri an a muŋ kɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri ni ɣöö mi ci wee bikɛ abuse kä bi division bi la rɛydiɛn. Thaban ɛn jɛn wiar ba ɛn bi cop puɔ̱nydu. Ca ji̱, ca kurɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri mä ci wee bi na abuse bikɛ ci puɔ̱nydu no matter what. Ɛnɔ. Kä mi yiëë jiäŋ gari diaal lëë kɔn i̱ tëë ruac ɛ tam tam kɛ Riek Machar ɛn tämɛ. Cikɛ ben kä ɣöö bä kɔn gan mani tëë kɔn i̱ la guɛy ni kɛ kɛ nɛy ri jiɛn te banɛ kɛ loth. Thaban luth. Ɛmɛ la bek kä gua̱ndɛ. Luth la bek kä gua̱ndɛ. Mi yiëë jiäŋ Gaa-yua̱a̱c kɛ ruac ti kɔn i̱ ruac kɛ jɛ ɛn tämɛ. Mi ci wee liŋ kɛ puc. Ci Gaa-yua̱a̱c ciɛ dee nyɔk kueth. Derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ luny nɛ ɛn gɔɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri puc. Cɛ la wur mi cɔal kɛ Gaa-yua̱a̱c mi mɔ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci wee wi̱i̱ kä ko̱o̱r rɛ̈ɛ̈n tämɛ deri jiäŋ ko̱o̱r rɛ̈ɛ̈ puc. Ɛn ɣöö kɛn ga̱ri kɔn in ca ga̱r diɛɛr mi yɔal kɛ Jubɛ, ɛnɛ Kiir. Bikɛ survive ɛn guɔ̱nan. Kä ba witness ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn, yɛn gaat tëë kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn i̱ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ Kiir ɛ kac. Thaban ga̱r ɛn ɣä kac mëëdan. Ga̱r ɛn ɣöö ŋu ca nɛ kɔn nä ɣä. Ma kua tar ram ma tar jɛ kä bɛ bup kä bɛ lɛl di ɣän kinyɛ jieny my reason ɛ ɣöö ŋu ca nɛ kɔn nä ɣä. Thaban yuɔp ɛ tui̱th ɛn ɣöö jɛ tɛkɛ Ingilɛ ma la̱t kɛ ni jɛ. Thaban ma yɛ luɔc jɔw ni kä wä yɛ la̱t kɛ ni jɛ gat wur ma jɔal kɛ John Garang. Kɛ ɣöö ma jiö yɛ ta̱kɛ record, ta̱kɛ record. Cɛ na jiö mëë tuɔk ni ɣöö ba dir mi yɔal kɛ ba ku a täm ba create ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir. Kiir. Ca leny Riek Machar nä kekɛ nä wä kä Puɔl. Min la cɔal kɛ Puɔl mi na kulɛ wä thi̱n. Cɛ lar ca leny Riek bi Puɔl ken na nä wä kä Puɔl ɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn gua̱a̱ bi na kulɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ca leny already ɛ jɔɔc. Kɛnɛ thi̱n ɛ document ti yɛn tɔ. Kä thaban mä ya iliny. Nɛ ɛ la wä ken an wä kä diɛr mi yal kɛ election. Mana bi ŋut lel. Bi ku a täm, yɛ ku a täm ɛ dan ɛ a create Kiir bi ɛ lath lät. Because cieŋ a yɛ la bi loser already. Kä mëëdan ka̱n ɛ liŋ kɛn gari kɔn kä kɛ dɔ̱ŋ bä ɣän kinyɛ jieny bä ko̱o̱l a jiö yɛ la bä overthinker mëëdan maybe somebody can kuɛ serve na life dɛ bä. Ɛnɔ. Thaban ɛ wee da kɔn overthinker inɔ mi yɛ jiɛn iran bä somebody serve his life. Nɛn ta̱a̱ nath ŋuɛn muny tuili ni kɛ dɔ̱ŋ yɛ nyuanä kɛ. Ci raan guiy ni jɛ num wayɔ lɛl käŋ käŋ bä li̱w. Riɛkdiɛn ɣöö ca bä repeat ɛ kɛn. Guɔ ca kɛ ku jakä ɣöö ca kɛ employ ɛ Kiir. Thaban ni kɛn tukdɛ mëë tuɔɔk ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ya, kä kɔn overthinker dee raan ɛ guic ɛn ɣöö gat ɛmɛ kɛ dɔ̱ŋ kenɛ ni jiɛn rɔɔdɛ gua̱a̱th. Thaban riɛkdiɛn mëë ya kulɛ bä ji̱ employ, ya bä employ ni puɔ̱nykiɛn. Kä you accept it again. Thaban tɛ kɛl ɔmɔ la̱r yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n mi lo̱k mi naan in la̱r kɛ. Ɛ ram mi naan in la̱r jɛ yet nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ Kiir kɛn diaal. Ɛ ɣöö nhɔakɛ mi la̱r kɛ Kiir. Mi la̱r kɛ cië mani ɛ wur mi yɔal kɛ Kiir nhɔakɛ jɛ kɛn. Ɛ wun ti ya nhɔk kɛn ɛn kɛn wun ti kɔn in kual wee luɔk kɛn kɛn tɛmɛ. Thaban lo̱k kɛ jɛ ni la̱r kɛ Kiir bɛ la̱r cië mani kiɛn. Thaban kuec gua̱a̱th ci däär naath ciɛ la ŋäc ithin ɔ. Ka ŋäcni ɣöö cäri kɛ ca̱r diɛn gua̱a̱th ɛ yi̱ däär naath ciɛ la ŋäc ithin ɔ. Thaban wun ti kɔn in kual wee yiɛn ni kɛn tɛmɛ lo̱k kɛ min la̱r kɛ cië mani kiɛn. Ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir bi wur inan in nhɔk min la̱r kɛ cië mani ɛ Kiir. Kuɛ support ni Kiir jiö Kiir bi wä wanɛ bi wä wanɛ cɛnɛ ti cɛnɛ min canɛ kɛ liŋ kä kɛ. Ɛnɔ. But the success ŋotdɛ kɛ raan kɛnɛ ni succeed.